Já, velkomin á Frelsi TV. Ég ætla aðeins að fjalla þennan Vodafone leka aðeins meira. Og ég ætla aðeins að spá í viðbrögð almennings og það sem ég hef orðið vitni af á samfélagsmiðlunum. Það sem fólk að sýna af sér hegðun sem er alveg ótrúleg. Fólk að velta sér upp úr persónulegum skilaboðum meðborgara sinna. Mér alveg sama hvaða stöðu menn gegna eða hvað í gangi í lífum hvers og eins, að það veitir engum rétt til þess að hnýsast í þeirra persónugögn. Við búum í réttaríki og allavega svona fólk eins og ég er að berjast fyrir því að allir haldi sínu persónufrelsi og að til dæmis að það megi ekki hlera fólk nema með dómsúrskurði eða það megi ekki taka upp símtöl nema það sé fólk sé látið vita af áður. Og þetta eru mjög mikilvæg réttindi og hefur fólk ekki einu sinni fatta hvað þetta var sem Snowden var að gera. Fólk hérna á alls konar tilmæli tala hvað Snowden sé mikil heti og Snowden svo góður sem hann náttúrulega þetta var alveg frábært afrek hjá hann. En hegðun fólks bara alveg í hina áttina. Þetta heitir á góður íslensku hræsni. Þið sem þykist vera eitthvað að vera að vinna í mannréttindum og réttindamálum þjóðfélagsins eða almennings, þeir eru bara hræsnarar. Og ég ætla að byrja á því að lesa bara hérna þannig að fara ekkert á milli mála. Blogg sem ég setti á Facebook á fésbókina mína. Og þar skrifaði ég fullkomlega hneykslar á því fólki sem nú að velta sér upp úr persónulegum SMS skilabóðum fólk sem varð fyrir barðin á þessum skipulagða leka. Ég geri mig sérstakt að lesa ekki þessa persónulegu gögn sem lekið hefur verið í pólitískum tilgangi. Því miður töluvert af fólki sem hefur sett sig niður í áliti mín á því. Stöndum saman að verja persónuvernd annarra. Það ástæða fyrir því að í réttaríkinu þarf dómsúrskurð til að hlera og að láta vita fyrirfram upptöku. Megi allir þeir sem eru nú að velta sér upp úr þessum SM-skilabóðum hafa sérstaka skömm í hattinn sinn. Og þetta stendi fullkomlega við. Þið virkilega skammast ykkar. Og ekki bara skammast ykkar, heldur þið að brjóta lög, póst- og fjarskiptalög. Þið eru samsek Vodafone. Þið sem að velta ykkur upp úr þessum leka, þessum persónulegu skilabóðum, þið eru samsek. Það bara samkvæmt lögum það þannig. Og meira að segja hafa fjölmiðlar gengið svo langt. Já, sjáðu hérna eru öll þessi skilabóð en ekki fara á þessi skilabóð, sjáðu þau eru hérna eru mjög persónulegar upplýsingar á þessum vefsíðum eru mjög persónulegar upplýsingar, ekki fara og skoða þær. Já, þetta vefslóðin, já, þú slærið það svona inn. Sem að ítir náttúrulega bara undir samsæriskenningana mína sem þetta að sjá hérna á rásinni hjá mér. En það sem ég að segja, hérna bara sagt, já, þetta SMS komið á Facebook, hérna sjáðu, þið getið fundið hvað var lekin. Og svo var verið að dreifa síðum þar sem var verið að sýna hvar fólk geti nálgast þessi skjöl og fólk á fullu að leita að þessum persónulegu upplýsingum. Það leggur á sig sérstaka vinnu til þess að velta sér upp úr persónulegum skilabóðum samborgara sinna. Þess vegna kalla ég þetta vídeo hérna hjá mér, þá stóð svínið upp og labbaði heim á leið. Það úr Ríó Tríó lagi sem þið munu kannski mörg eftir. En svíninu var bara ofboðið í drullupittinu hjá sér. Svínið bara byrjuð, þetta komið yfir mína grensur, ég farin. Þannig að ekki nóg með að þið séu að brjóta lög á samborgurum ykkar, heldur þið, elitumafían líkir oft fólki við húsdýr. Almenningur sé bara eins og húsdýr. Fólk almennt hefur ekkert hærri greindarvísitölu heldur en beljur eða rollur. Og þessi hegðun styrkir þá skoðun svakalega mikið. Þannig að ég vil bara bjóða ykkur að njóta varmans í drullupittinum með hinum svínunum og bara gjöra svo vel.
Ég, prívat og persónulega, ætla að standa upp og lalla mér heim. Takk fyrir.